conditions siégées, afin que nos droits soient respectés, non pas fustigés, au profit d'un système carcéral qui nous a piégés. Les barreaux ne nous faisant taire, plutôt enragés. Nous sommes maîtres de nos pensées et même affligés, mais la tête sous l'eau, il est difficile de songer. Au quotidien, c'est notre argent que l'on doit allonger pour survivre dans le matériel et ne pas plonger. La conscience peut évoluer en palpable objet. Peu importe le verbe imposé, sache faire de toi le sujet. Écris sans craindre les exclamations, souligne les préjugés. Lorsque la société te censurera avec son devoir de te juger, c'est la liste des faits à dénoncer qui se verra prolongée. Si nos stylos pleurent pour la liberté d'expression figée, nos esprits n'ont pas souvenir que celle lui ait été érigée. Alors continuons de la faire vivre, sans cesse revue et corrigée. Écrire comme un accouchement verbal illégal que l'on assume. Écrire pour ceux que l'on aime, se libérer de son amertume. Écrire simplement pour libérer toute la ferveur de sa plume. Aérer son cœur pour écrire une lettre d'amour. Ouvrir la porte au lieu de la fermer à double tour. Comme un hymne aux êtres chers qui nous entourent. Leurs paroles sont pures, parfois dures, bénéfiques toujours. Même leur silence exprime une fidélité sans recours. Le partage est scellé, tel un pacte excluant un retour. Leur signature, un sourire, un geste, un simple bonjour. Car en sentiment, il n'y a pas besoin de longs discours. Au moindre vague à l'âme de fond, ils accourent. Du cadran, les aiguilles ont déjà fait le tour. Les moments passés avec eux sont vraiment trop courts. Ils parlent nos lieux habituels des plus beaux atours. Ensemble du monde, nous redessinons les contours. Les fardeaux partagés semblent beaucoup moins lourds. Avec tout cela, ils méritent des déclarations de troubadours. Que les mots et la fraîcheur des premiers jours, la beauté des richesses qui sèment sur nos parcours. Écrire comme un accouchement verbal illégal que l'on assume. Écrire pour ceux que l'on aime, se libérer de son amertume. Écrire simplement pour libérer toute la ferveur de sa plume. Écrire comme se propage une marée noire. Noircir des pages pour crier son désespoir. À vif, sur le fil du rasoir, trancher les attentes illusoires. Sortir la boîte de Pandore du tiroir, afin de la sceller d'un indestructible fer noir. Exorciser les démons pour ne pas choir, ne pas finir broyés entre leurs mâchoires. Avoir gagné au moins une victoire. Comme on agiterait un mouchoir, au revoir tristesse et déboire. Prendre le stylo comme exutoire, la clé pour s'évader de l'étouffoir. Trouver une autre issue à l'histoire. À la source de l'encrier, croire en la renaissance. Enfin s'émouvoir. L'écriture a ce magique pouvoir. Écrire comme un accouchement verbal illégal que l'on assume. Écrire pour ce que l'on aime, se libérer de son amertume. Écrire simplement pour libérer toute la ferveur de sa plume. Merci. J'ai sorti mon deuxième recueil dernièrement qui s'appelle Mosaïque. Et en fait, il y a une première partie qui est vraiment avec des textes à moi inspirés par les images. Et la deuxième partie, justement, on parlait de Sandra Autrette tout à l'heure qui est aussi dans le collectif. Je me suis inspirée d'une œuvre à elle pour écrire un texte. Et du coup, de 3 des tableaux de Christophe aussi. Donc il y a Résonance dont on parlait tout à l'heure, celui-là, le orange, et Battement qui se trouve là-bas au bout. Donc celui qui est tout au bout m'a inspiré ce texte-là. Sentir son cœur battre sous son écorce d'albâtre. Simplement suivre son rythme. Lui consacrer nos hymnes dictés par instinct. Se lancer dans une folle danse lorsque rien ne nous retient. Sentir ces élans intenses que vient colorer la belle palette de nos transes. Ne pas cesser d'explorer, notre destinée nous attend. Un écho palpitant au creux de poitrines affamées, pour toujours, à jamais. Donc celui-là c'était pour Battement. Ensuite on avait du coup Résonance, donc qui se trouve là, plus dans les tons orange. Danse les feux de joie qui en nous trouvent leur éclat. Quand tout est étincelle ici-bas, un sourire réveille le désir de donner en retour.
Les propos cruels s'égarent sans détour. À nul autre pareil, précieux et sans appel, un regard résonne en nous. Dérésonnent nos serments les plus fous. Un battement d'ailes se répercute en ondes et fait le tour du monde. Bravo. Et du coup, vu qu'ils sont un peu plus courts, il nous disait qu'il y avait une série qui s'appelait Juste l'instant, dont un qui est pas ici exposé, mais il m'avait inspiré celui-là. Bercer son humeur tel des algues au gré des courants. Fixer l'instant au cadran lorsque s'envolent les heures. Suspendre l'agitation ambiante, devenue trop pesante. Quand l'univers est lourd, savourer la pesanteur. Les émotions abondent. Personne ne peut rester sourd au cliquetis des secondes qui s'évaporent, fécondes. Nous ne sommes que des passants, parfois aux abonnés absents, car ancrés bien présents dans l'instant. C'est un peu du même tonneau. Je suis parti des... Quand on a inauguré le parc d'Armorique, Gilles Servat avait fait une chanson intitulée Les Bretons typiques. Ben, j'en ai fait encore une autre version qui vise certaines têtes de cons qui traînent dans la région, et que j'ai donc intitulée Les Bretons réac. Aguilère, monsieur Ogor, crache sur le mariage homo. Il préfère ce dinosaure unir l'absinthe et le Bordeaux. Ils ont des têtes de cons, les Bretons réac. Ils ont des têtes de cons, ah ben les curtons. À Brest, une vieille sorcière promeut la femme au foyer. Son âge d'or, c'est l'âge de pierre, pour mieux la jeter au PD. Ils ont des têtes de cons, les Bretons réac. Ils ont des têtes de cons, ah bah les curtons. À Quimper, monsieur Jolivet s'est fait champion de la censure, non seulement celle des idées, mais surtout de la culture. Ils ont des têtes de cons, les Bretons réac. Ils ont des têtes de cons, ah bah les curtons. Boris Lelay fuit la justice en se cachant au Japon. Heureusement que les tokyoïtes n'ont pas un teint de charbon. Ils ont des têtes de cons, les Bretons réac. Ils ont des têtes de cons, ah bah les curtons. Au conseil régional, monsieur Penel courageusement poursuit sa noble croisade contre les élus persans. Ils ont des têtes de cons, les Bretons réac. Ils ont des têtes de cons, ah bah les curtons. Quant à monsieur Mbala qui voit des complots juifs partout, offrons-lui un séjour à Board, en camisole, un point c'est tout. Ils ont des têtes de cons, les Bretons réac. Ils ont des têtes de cons, ah bah les curtons. Alors bon, ce soir on n'a peut-être pas de conteur, mais en tout cas dans le collectif on a aussi des gens qui font du conte, qui écrivent des fables. Et du coup voilà, moi j'ai écrit une sorte de petite fable, on va dire, qui s'appelle Le chêne et le lierre. Un superbe chêne se dresse, fier et fort au cœur d'une verdoyante prairie. Il a déployé ses racines depuis des décennies, traversé toutes les saisons, bravé les intempéries. Ses branches caressent le ciel, il vit en harmonie avec son univers. Le lierre de lui s'est été pris, il s'est mis à l'enlacer, tant et si bien qu'il a fini par l'étouffer. Au fur et à mesure des années, le lierre allait croissant, se délectant de la vitale énergie, abreuvé par la sève de l'arbre dont la beauté se fanait, lui enlevant sa part de rêve. Mais le temps est passé, sans en connaître la raison. Peu à peu, l'indésirable a jauni, puis a encore changé de ton, jusqu'à devenir marron. Son empreinte s'est relâchée. Un matin au sol, il est tombé. Le chêne, depuis ce beau jour, a retrouvé toute sa splendeur. À l'image du lierre, certaines personnes sont nocives, dévoreuses d'énergie positive. Alors soyons comme le chêne, libérons-nous de leur chaîne. Et ça me fait rebondir sur un texte de Thomas Guinaud. Et le chêne, là, on passe de vous en plus.
Ouais, c'est ça. Ça aurait pu être ça aurait pu illustrer aussi cette fable-là, effectivement. Mais bon, après, ouais, c'est multiple, comme on disait, les échanges. C'est ça, les artistes, enfin les échanges entre différents artistes, effectivement, c'est ce qu'on crée lors de nos soirées. Souvent des expositions, justement des concerts avec des spectacles divers et variés. Et on voit que les ponts entre les différents arts se font assez facilement, quoi. Et c'est vrai que ouais, c'est toujours intéressant de pouvoir rencontrer nos confrères aussi et de mêler nos arts. Alors Thomas Guinaud, c'est un poète dont on m'a donné le livre dernièrement. Et je suis tombée du coup tout à l'heure sur ce texte de lui qui colle, qui s'appelle Les Saisons, tout simplement. Hier soir, j'ai vu un poème. Une petite fille sale venait s'asseoir sur les genoux du diable. Elle allumait une cigarette et lui racontait une histoire. C'était une histoire d'amour et de vent, d'argent et de feu, qui sentait les saisons. Tout le monde connaît cette histoire. Une histoire banale, toujours la même de toute façon. Parce qu'on est toujours les mêmes. Mais c'est comme une claque chaude ou un baiser glaçon. C'est comme de faire l'amour, pas par envie, mais par amour. C'est comme de tenir la main. Ce qui compte, c'est la manière. La manière de perdre en jouant. Ce qui compte, c'est de sentir. Et de pas se laisser faire. Et de se laisser faire aussi des fois. Et de prendre du bon temps. Ce qui compte, c'est de sentir l'amour, le vent, l'argent, le feu et les saisons. Maintenant, écoutez Malika, que je vous demande d'applaudir s'il vous plaît. Merci. Donc, ce sont des textes que j'ai écrits. Les meilleurs apprennent des dures épreuves, les bonnes âmes jugent sans solution. Porte se ferme aux malheureux. Jeunesse d'épines et d'écorchures, l'arbre fait honte, on s'en détourne. Il a connu la triste erreur de s'attacher à ce bûcheron. Il n'a point de fière allure, regarde-le, il fait pitié. L'arbre pleure et s'en les dit. Devant cet arbre si malheureux, un enfant fatigué vient s'endormir. Ressentant alors sa profonde tristesse, s'investit de toute sa petite âme d'enfant, de le cajoler et de s'en occuper. L'arbre revit, il est heureux. Ses branches repoussent comme il est beau. De belles fleurs au bout des branches, de belles pommes si croquantes. L'enfant heureux joue avec l'arbre. Les bonnes âmes reviennent alors. Les portes fermées souffrent à nouveau, oubliant leurs portes fermées aux malheureux. Tant de bonheur fait sourire, les peines passées sont oubliées. Le cœur s'ouvre au pardon, ancienne souffrance invisible à l'œil envieux. La vie est si fragile qu'elle ne vaut pas la peine de laisser place aux disputes non constructives. Le sourire aux lèvres, l'arbre pardonne mais n'oublie pas que c'est l'enfant qui l'a sauvé. Les rudes épreuves du passé permettent d'apprécier et d'amplifier chaque moment simple de bonheur quotidien. L'enveloppe corporelle, tu l'emprisonnes et l'ensorcelles. Lorsque la lune t'envahit, mélancolique elle se soumet. Dominateur, tu aimes jouer, regarde braise et foudroyant. Tu lui enlèves toute pensée. Manipuler se brise en elle sa propre volonté. Elle se raccroche tant bien que mal à cette lumière au bout du gouffre, attendant désespérément un changement qui ne vient pas. Bien de l'eau aura coulé à vigoureux coups de pagaie, l'ouragan fut traversé. Tempête calme et paisible eau sur sable d'or, s'échoue enfin la naufragée, telle l'écume de la mer, si insolite, si transparente. La dulcinée en vint alors sourire aux lèvres, non de victoire ni de douleur. La chute fut rude, mais elle puisa au fond d'elle-même une force et du courage qu'elle ne soupçonnait pas. Telle une guerrière, les yeux brillants, elle remonta sur son cheval. Et pourquoi donc, me direz-vous, le ciel s'assombrit d'un dernier souffle, d'un dernier sourire, devient-il sombre, au point d'envahir ton cœur, tel un volcan mettant ton cœur en éruption, t'élevant alors vers les étoiles. Flamme éteinte se rallume,
brillant de 1000 lustres, noctambule, somnambule, cherchant l'air à perdre haleine. Telle une louve égarée, tu regardes ta meute, dévorant l'âme perdue, en manque de force. Je me repère à la lumière, je m'appelle Jean Foutiste et je vis l'insouciance. Alors ce soir, je vais vous lire les textes de plusieurs personnes, soit de personnes qui sont aussi adhérents au collectif Synergie, soit des gens avec qui je suis en contact en fait sur Facebook. Voilà, j'ai beaucoup de poètes en contact aussi. Et là, c'est la petite souris et le gros chat, donc encore avec une morale à la fin. Voilà. Il était une fois une petite souris qui en avait rien à faire d'un gros chat. Elle le narguait aussi bien jour et nuit et lui filait toujours entre les doigts. Elle était plus rusée que ce minet qui se faisait sans arrêt bien avoir. Lui ne pensait qu'à pouvoir l'attraper, mais chaque essai n'était que coup qui foire. Combien de fois la cherchait-il pour rien? Bien installée sur son dos qu'elle était, faut dire que minet, son ventre était bien plein, tant par sa maîtresse il est écouté. Petite souris était du genre coquine, elle avait le sens de la blague innée, et à chaque fois, elle la jouait tellement fine que quand ses pièges, le chat bateau tombait. Elle connaissait la maison comme sa poche, le moindre recoin pour lui échapper. Et quand Minet tentait trop grande accroche, sous son nez médusé disparaissait. Mais tout chat n'était pas ce gros Minet. Un jour, dehors, et un bien plus vif croisa, et malgré sa finesse, se fit croquer. À la règle du jeu, elle aussi tomba. Depuis ce temps, Minet la cherche partout, s'étant promis un jour de la coincer. Il attend qu'elle vienne surgir de son trou, ignorant qu'autre trou elle s'est creusée. Moralité, plus grande des malices qu'il faut face à l'un, face à un autre, gage de sûreté, des points. Et c'est donc un texte de Gilles Adès. d'Aziel, donc, qui est aussi un artiste adhérent du collectif Synergie. Le mangeur d'ombre. On marche en file de robots, au pas saccadé du temps, on s'insulte de tous les mots, aux affres des hommes titubants. Ça se bagarre dans les rues, on cause de guerre sans amour, même la peur se met à nu, la tête planquée dans le four. Je préfère les papillons à la surface de mon cœur. Sans cesse ma course de rébellion emmerde la marche des empereurs. Tu m'as vu gueule d'ange au matin et ma fange mugir à la mer. J'ai beau être ce petit bambin, la peur se casse, je la digère. Moi le mangeur d'ombre, celui qui sait à peine marcher, 2 ans à me morfondre dans la bêtise des fous alliés. Je suis parti au vent mauvais, voir les feuilles mortes de Prévert, celles que l'on ramasse au balai dans les rues de la misère. Je ne sais pas compter sur mes doigts, mais je comprends les sentiments. Ma godasse usée change de voix quand l'homme se tue en larmoyant. Viens voir l'eau salée de l'océan à grands coups de godet percés. Paraît même que les goélands y vomissent leur déjeuner. Tu vois, je suis aussi poète, à l'heure du goûter sans saveur. Je roule, m'amuse de galipette, le cul tourné vers le sable rieur. Moi le mangeur d'ombre, celui qui sait à peine marcher, 2 ans à me morfondre dans la bêtise des fous alliés. Je cherche la sortie de secours, le visage enfoui dans les dunes. Derrière la nuit se cache le jour, et je bouffe le sable d'amertume. Vous êtes rasoir à me gronder pour une colère d'enfant sage, alors que vous allez prier le pardon de vos sabordages. J'ai tagué dans les herbes hautes ma douce liberté de penser, et respiré toute l'azote des penseurs qu'on dit berger. Tu vois, je suis court sur pattes, mais la vie c'est comme un désert, un dessert que l'on partage en démocrate, quand vient sombrer l'homme éphémère. Moi le mangeur d'ombre, celui qui sait à peine marcher, 2 ans à me morfondre dans la bêtise des fous alliés. Je pense au mercurochrome, les bobos du monde cabossé, mes dondelés plantés au dos des émotions à partager. J'ai semé dans l'indigestion les graines du réveil commun et rangé la révolution dans ma salopette de gamin. Rescapé sur les falaises, je romance la valse des fleurs, piétinant de mes pieds la glaise, la douce mélancolie en pleurs.
Tu me pensais trop jeune pour ça, à juger les adultes si fiers. Mais ma bave de petit gars vaut bien plus que des mots en l'air. Moi, le mangeur d'ombre, celui qui sait à peine marcher, 2 ans à me morfondre dans la bêtise des fous alliés. Les impressions bien vite. Je vais vous faire c'est un de mes grands succès, j'ai envie de dire. Hein, que j'ai écrit pour rendre espoir aux personnes avec autisme dont je fais partie. Et ça s'appelle « Les esprits sont pas des rateurs ». Alors. On dit que l'autisme est un handicap. À mon humble avis, c'est une faute de frappe. On croit que les esprits sont débiles mentaux, alors qu'ils ont plutôt une case en trop. C'est en douceur qu'il faut les approcher, mais c'est passionnant de les écouter. Ils ont une vie intérieure bien remplie. Et puis Tex Avery, c'était un esprit. Les esprits sont pas des rateurs, c'est pas honteux de Strasperger. Cherchez plus la rime anormale, ça ne peut être que banal. À l'école, ils ne rentrent pas dans le rang, ça ne les empêche pas d'être brillants. Ils aiment lire plutôt que jouer au foot. Je présume que c'est ça qui vous dégoûte. À la fac, c'est à fond qu'ils étudient. Ils font pas la fête le soir le jeudi. Ils ont souvent des idées de génie. Et d'ailleurs Einstein, c'est un esprit. Les esprits sont pas des rateurs, c'est pas honteux d'être Asperger. Cherchez plus la rime anormale, ça ne peut être que banal. Au boulot, ils font pas semblant de bosser. Ils traînent pas à la machine à café. C'est des employés fiables et efficaces. Les papotages, c'est la laisse de glace. En voyage, ils partent sans préjugés, vu que même chez eux, ils sont étrangers. Citoyens du monde, car sans vraie patrie. Et puis Chevalec, c'est bien un esprit. Les esprits sont pas des rateurs, c'est pas honteux d'être Asperger. Cherchez plus la rime anormale, ça ne peut être que banal. En société, leur savoir impressionne. Ils parlent des heures de ce qui les passionne. Ils ont souvent besoin de s'isoler, pour mieux revenir plus passionnants que jamais. En bref, il faut pas saquer les autistes. Les esprits, c'est des penseurs, des artistes. D'ailleurs, ce poème, celui qui l'a écrit, le professeur Bleuquin, c'est un esprit. Les esprits sont pas des rateurs, c'est pas honteux d'être Asperger. Cherchez plus la rime anormale, ça ne peut être que banal. Les esprits sont pas des rateurs, c'est pas honteux d'être Asperger. Suffit de voir la politique voulue par des neurotypiques. Et puis bon, mec. Et il faut aller découvrir aussi les caricatures qui sont disponibles aussi sur internet. Donc, alors, sur la carte donc, qui est disponible ici, vous donne, vous trouverez donc l'adresse de mon site officiel et celle de mon blog, à ne pas confondre. Sur le site, vous avez toutes les informations sur mon parcours, sur mon travail. Sur mon blog, vous avez chaque semaine une mise à jour avec les dessins que j'ai fait dans la semaine. J'ai aussi une page Facebook qui s'appelle simplement Bleuquin, dessinateur et satiriste, un compte Instagram, professeur Bleuquin, et aussi un compte YouTube. Alors je vais vous faire un texte, c'est plutôt d'actualité parce qu'il s'appelle Un soir d'été. Alors du coup c'est un texte de Manuel Renaud. Peut-être un coucher de soleil, une table de jardin, avec 2 chaises côte à côte. Une orangeade dans une carafe, peut-être 2 amis, se tiennent-ils par la main, se parlent-ils doucement, ou bien restent silencieux. À la tombée du jour, quand la nuit emmène dans l'ombre les collines jusqu'à l'horizon, peut-être entendent-ils des grillons, des cigales, peut-être sentent-ils dans la tiédeur nocturne tous ces parfums, ces senteurs mélangées. Peut-être sont-ils heureux en cet instant-là. Peut-être met-elle sa tête au creux de son épaule. Peut-être ferme-t-il les yeux. Peut-être se regarde-t-il à la lueur d'une flamme, une bougie allumée posée là, devant eux. Avec toutes ces bestioles, papillons de nuit, virevoltent attirés. Peut-être s'embrassent-ils avant que d'aller dormir. Peut-être sont-ils en paix, en harmonie, en vie dans le vivant. Peut-être entends-je leur cœur un soir d'été. Et certains des textes que je vous ai lus ce soir sont extraits d'Ondes Poétiques. Et du coup, j'ai eu l'occasion, par le biais d'Ondes Poétiques, de découvrir Pat Rieke-Wyatt, qui a sorti un recueil de poèmes qui s'appelle Rose, dernièrement aussi. Et là, du coup, j'ai envie de vous lire 2 de ses textes qui m'ont plutôt bien parlé. Des cimes, elle veut le grand vertige, décimer tous les anges, voler l'âme des oiseaux. De la mer, elle veut les noyer, aux yeux grands ouverts, l'algue et le sel à la faire plus douce, mais rien n'y fait. Elle a dans sa mâchoire des mots durs à broyer,
et parfois sur le bout de la langue, un poète avant de l'avaler. C'était pour le premier. Un portrait qu'elle a fait d'elle, apparemment, voilà, par rapport à une photo aussi, une peinture. Et là, c'est un hommage à Albert Camus. Ah. Voilà. Au blanc épais du silence et des églantiers sauvages, au buisson des chemins et de mes errances, j'ai accroché mes peurs et mes heures indécises. J'ai revu ton visage et l'ai aimé encore, comme on aime le printemps avec l'hiver aux trousses, les bourgeons affolés et la terre battue, la lune nouvelle et le miel rouge, l'eau de soif et la bonté, la morsure du soleil dans la nuque de l'été. Je me suis rappelé ta bouche avec ses langues belles et tous ses courages à me parler d'amour, des saisons de l'âme et des saisons du corps. Attire le poème libre, celui des commencements, celui du premier homme. Je t'attends rue du Temple, j'ai mis ma petite robe de joie, celle à faire siffler le vent. Rue du Temple, hein. Rappelons que le premier homme était le dernier roman mis en chantier par Camus, roman autobiographique inachevé, son chef-d'œuvre. Je dis tout de suite, ce que je veux dire n'est absolument pas autobiographique, c'est de la pure imagination. Donc commencez pas à me charrier en me disant, dis donc il s'est laissé aller depuis. Hein. Oui, en effet, ça s'appelle Sex Symbol Junior. Tu es le plus beau de tous les enfants. Voilà ce que disent tous les parents à leur progéniture, même en mentant. Mais moi, je l'ai entendu si souvent, et pas uniquement avec ma maman, que c'en est devenu exaspérant. Je suis un playboy ado, et c'est pas un cadeau. Je suis un sex symbol junior, et c'est pas un trésor. Déjà, alors que j'étais tout juste né, toutes les filles de la maternité se pressaient comme des folles pour m'admirer, comme si j'étais un bibelot de musée. Même ma mère aurait joui comme jamais lorsque j'ai commencé à la téter. Je suis un playboy ado, et c'est pas un cadeau. Je suis un sex symbol junior, et c'est pas un trésor. Dès mon premier jour à la maternelle, je faisais se pâmer les jouvencelles. Dès qu'elles m'avaient dans leur champ visuel, elles abandonnaient fils à la marelle, criaient mon nom comme si j'étais Bruel, et pour ma petite gueule se battaient entre elles. Je suis un playboy ado, et c'est pas un cadeau. Je suis un sex symbol junior, et c'est pas un trésor. C'est pas mieux maintenant que je suis collégien. Je peux rien mettre dans mon casier toujours plein de mots d'amour, même hors Saint-Valentin. Après le PS pour la douche Tintin, les meufs la guettent pour voir mon popotin. Les coms sont jaloux, j'ai aucun copain. Je suis un playboy ado, et c'est pas un cadeau. Je suis un sex symbol junior, et c'est pas un trésor. Même les adultes, je les fais craquer. L'autre jour, à un contrôle de français, j'ai rendu une copie immaculée. La prof m'a mis 20 et a même laissé, pour appréciation, une marque de baiser et son 06 pour la rappeler. Je suis un playboy ado, et c'est pas un cadeau. Je suis un sex symbol junior, et c'est pas un trésor. Quand je suis allé goûter chez Charlotte, sa mère m'a accueilli en petite culotte. C'est qu'elle est bien roulée, ces vieilles idiotes. Quand elle m'a servi de sa bonne compote, elle en a lapé d'un coup de langue très haute. J'en suis resté paralysé de la glotte. Je suis un playboy ado, et c'est pas un cadeau. Je suis un sex symbol junior, et c'est pas un trésor. La conseillère d'orientation a un tic, elle me prévoit un avenir magnifique d'acteur dans des comédies romantiques. Je vais vous dire que je veux faire de la mécanique, et elle ne m'écoute jamais, cette vieille bique. Dès que je parle, elle fait un rêve érotique. Je suis un playboy ado, et c'est pas un cadeau. Je suis un sex symbol junior, et c'est pas un trésor. Tu es le plus beau de tous les garçons. Voilà ce que me disent à l'unisson toutes les gonzesses, adultes ou non, qui ne voient en moins qu'un visage mignon. C'est sûr, je vais causer des déceptions quand j'avouerai que je préfère les garçons. Je suis un playboy ado, et c'est pas un cadeau. Je suis un sex symbol junior, et c'est pas un trésor. Je suis un playboy ado, et c'est pas un cadeau. Sauf pour l'élu de mon cœur, quand j'aurai trouvé l'âme sœur. Et puis... C'est tout à fait toi, ça. Ah non, pas du tout, hein. Alors, je retrouvais un texte justement de Patricia Lugiforme dont je vous parlais juste à l'instant. Et voilà, j'avais du coup particulièrement envie de vous lire celui-là. Dans la ville encore tiède, j'irai, verticale, au-devant du jour. L'amour me tient si fort. Comme un premier matin, excessive, éperdument, j'allumerai encore les lanternes de l'aube. J'irai, animal, dans les draps des fées des prairies. La vie me tient si fort. Mes cicatrices blanchies, oublieuses, éperdument. Je boirai ces promesses encore, en trompant le sort. C'était pour Patricia. Et je ne sais pas si certains d'entre vous connaissent Jean-Luc Roudotte. Oui. Alors, un, Jean-Luc Roudotte, non, ça vous parle pas. Ouais, Benoît aussi.
En fait, c'est un artiste breton assez connu qui intervient aussi dans les écoles auprès des jeunes publics pour leur apprendre la musique, leur faire de l'éveil musical. Et Jean-Luc Baudin, c'est le premier artiste que j'ai eu l'occasion de rencontrer de ma vie, donc en maternelle, quand j'étais haute comme trop pomme. Et du coup, il m'a sûrement donné un peu beaucoup le goût de la musique et des mots. Et voilà, j'ai eu l'occasion de le rencontrer aussi, de programmer avec le collectif. Et en plus de faire de la photographie, il écrit relativement bien. Et du coup, je vais vous lire un texte de lui qui s'appelle Aber. Un doux murmure ne cesse de naître du mystère profond de la mer. Là où la mer vient chaque jour embrasser l'eau venue des terres. Elle roule cette rumeur de l'île vierge aux rives sombres. Elle roule, écoutez-la, au doux versant de Saint-Scava. Elle roule cette rumeur, gonflée sans cesse de mille bruits. Elle chante douce musique de mille cris d'oiseaux magiques. Et ce grand phare centenaire, image dans le miroir des eaux, dans ton faisceau c'est notre histoire, phare mythique, fier et beau. Brume d'Aber, soleil levant, quand la tempête sculpte les pierres, terre de légende, charme et mystère, d'un pays beau comme ces gens. Écoute petit, le chant paisible des ruisseaux, comme la nature sait se faire belle, quand l'homme a du respect pour elle. Chemin de terre, sentier de mer, où l'eau coule douce amère. Chemin de lune, sente de brume, où je marche se découvre la berre. Et je m'enivre de tes balades, quand la nature fleurit la terre. Et je m'enivre de tes balades, quand le printemps fleurit la berre. Bravo. N'oublions pas ce qui s'est passé dans une foule sordide de petits soldats vaillants et d'autres désabusés, de moyens démunis, d'une passe lointaine désabusée de colère, inappropriée de victimes, inavouée, profitant de la fragilité d'admission abrupte d'un séjour non voulu. Je n'oublierai pas les présences et les oublis, les manquements, les appels, les prises de nouvelles, ni l'absentéisme complet. Je n'oublierai pas la solidarité de personnes proches et d'autres inattendues, cette mobilisation qui redonne un souffle de vie, ni le courage de mes enfants, ni la bonté de mes parents, ni mon ami qui m'a tant aidé. Je n'oublierai pas ce séjour, ces services mélangés, cet enfermement dans notre propre quartier, obscurant l'accès d'un parcours bien plus long. Je n'oublierai pas cette peur poignante, ces interdictions, ce qui a été fait, et d'avoir laissé les choses se faire ainsi. Je n'oublierai pas de n'avoir pu recevoir aucune visite, et que ma petite, pendant 3 semaines, pleurait tous les jours au téléphone. Je n'oublierai pas, je suis touchée, en colère, apaisée, révoltée. Je n'oublierai pas, c'est certain. À chacun son histoire. On n'oubliera pas notre confinement. Bravo. Mon confinement. Je vais vous en dire un autre si vous voulez. T'es lancé. Vas-y. Je ne dirai rien de la raison d'être ou ne pas être. Un sentiment de turpitude, un sentiment désagrément, assurément et comme sûrement, antibestial et sentimental, rébellion, révolution, l'âme en sang, l'âme en peine, de cloche-pied, de douceur, de non-spectacle et de sucreur, qu'aboutisse la disloque d'une saisie intentionnelle, de non-droit et amnistie. On ne sait s'il n'a pas trahison et suspicion, quel éclat de rembourrage d'une galopade effarouchée, quel abîme cet exquis, enivrant et privatif. Oyez, qu'avez-vous fait de nos civières malheureux? Unissez-nous, unissons-nous, et bruyamment, brisons toute cette anarchie, conjoncture et imposture, révolution, à quand l'humain se prend pour Dieu, la nature à son appel, et d'une claque à bien secouer. Alors voici un autre qui est vraiment à prendre au millième degré. Hein. Mais alors vraiment, hein. Ça s'appelle Femme étrangère. Alors. Tu vas piquer. Alors.
On n'est pas racistes, nous les Français, c'est juste qu'on n'aime pas les étrangers. On n'est pas non plus tellement macho, mais faut pas que les femmes la ramènent trop. Alors quand l'air est irrespirable et qu'il faut trouver un responsable, on prend toujours une femme étrangère, c'est le meilleur des boucs émissaires. Femme étrangère égale mégère, femme métèque ennemi des mecs. C'est l'hymne plus ou moins conscient de notre pays de talibans. La révolution fallait la faire, il y avait bien trop de malheur, trop de misère. Marie-Antoinette n'y était pour rien, elle voulait pas nous faire crever de faim. Mais son Altesse était autrichienne, elle ne pouvait donc qu'être qu'une chienne. Et puis ça fait bander les Français d'avoir une gonzesse à lyncher. Femme étrangère égale mégère, femme métèque ennemi des mecs. C'est l'hymne plus ou moins conscient de notre pays de talibans. La bite, notre deuxième cerveau, donc qui n'a pas de bite n'a qu'un cerveau, mais c'est une logique élémentaire, Marie Curie l'a foutu par terre. Bravo. Elle peut pas faire l'effort d'être niaise, par pure politesse, la polonaise. Gonzesse brillante égale espion. En France, on veut rester entre cons. Femme étrangère égale mégère, femme métèque ennemi des mecs. C'est l'hymne plus ou moins conscient de notre pays de talibans. Musicalement, on n'est pas borné, on adore les 4 scarabées. Ça fait une raison à contrario pour vilipender Yoko Ono. Il y avait d'autres causes de séparation, mais comme Yoko venait du Japon, mettons tout sur le dos d'un jeune, même si on veut la mort de Lennon. Femme étrangère égale mégère, femme métèque ennemi des mecs. C'est l'hymne plus ou moins conscient de notre pays de talibans. La gonzesse métèque, on l'a maudit, ça continue encore aujourd'hui. Isabelle Alonso laisse pingouine, on lui dépeint un cœur de pingouine. Eva Joly retourne à mode à l'ami des invertis. Femme étrangère égale mégère, femme métèque ennemi des mecs. C'est l'hymne plus ou moins conscient de notre pays de talibans. Faut le publier, celle-là. Un autre beaucoup plus court, et pour le coup cette fois vraiment autobiographique. Pitié pour le porteur de binocle, le pauvre acnéique, le fort en thème, le non-footballeur qui lit Sophocle, le chouchou intello que nul n'aime. Pitié pour le premier de la classe, pour le non-rappeur, le non-lofteur, le seul que les chahuteurs agacent, qui veut suivre le cours, quelle erreur! Pitié pour le bon fils, bon élève, punching ball pour imbécile heureux, celui qui n'a pas perdu sa sève devant un écran télé nerdeux. Pitié pour l'autiste, la normale, qui ne fait pas l'effort d'être con, n'a pas la chance d'être banal, l'empêcheur de décader en rond. Du coup, c'est un texte à moi. On ne connaît plus mon métier. À la belle époque, j'étais fallotier. Maintenant, au cœur des sombres nuits, je me surprends à tromper l'ennui en cherchant à voir des yeux scintiller. C'est précieux, autant ou partout, rendent une armée de voyous, voleurs de lumière pour mieux briller. Au détour des rues, tous ces bandits pavoisent et ont la fierté brandie, alors que leur éclat n'est qu'évanescent. Au milieu des émanations flamboyantes, tant ne sont que des étoiles filantes. À ces feux de paille, j'ai toujours préféré la beauté des êtres incandescents, la chatoyance des âmes éclairées. Je les sais bien plus valeureux, ceux qui sans prétention d'hommes diffusent leur lueur autour d'eux. Les mêmes qui intensément rayonnent et par leur puissante clarté plaisent. Ceux qui soufflent sur les braises seulement pour raviver la flamme. C'est la conscience qui les enflamme. J'étais allumeur de réverbères. Je prie pour que les artificielles lumières ne soient pas légion sur la terre entière. Merci pour la correspondance, ça m'a aidé. Et du coup, un autre de Thomas Vigneault qui est du coup là. Alors mon nom de scène c'est Samity Jane, voilà, j'ai un peu une histoire entre guillemets avec les cow-boys et les apaches et voilà. Et du coup je suis tombée sur un texte qui s'appelle « Un apache enchaîné dans la poitrine ». Forcément, je me devais de vous le dire. J'avais cet apache enchaîné dans la poitrine, enchaîné et assis dans la neige. Il y a pour chaque lundi un gorille dans sa cage qui se tape le torse. Un enfant qui pleure en appelant sa mère parce qu'il a mal. Une mère levée avant le jour pour aller au travail. Un homme qui a peur et se demande déjà comment fuir. Et pire que cela, un apache, enchaîné et assis, qui n'essaie même plus de s'échapper. Parfois tenir, c'est construire. Parfois tenir, c'est lâcher. Alors ce matin, j'ai enfilé mes chaussures trouées pour venir jusqu'ici. Et le vent m'a rincé la gueule. Et j'ai nagé dans la lumière. Et les canards se sont moqués. Dans le sable, des capsules de bière abandonnées brillaient comme de l'or pour pirates fauchés. J'ai vu des racines grosses comme des troncs d'arbres, des crânes de dragons, des abeilles troglodytes. Je sais que j'ai de la chance.
Je sais aussi que c'est un choix. Un peu des deux, je crois. Enfin, voilà. Une fois rentré, mon Apache était toujours enchaîné. Toujours dans la neige, mais il était debout et il dansait. J'espère que si vous tendez l'oreille, sa musique ira jusqu'à vous. Il y a une pensée sur laquelle les gens jamais ne se trompent. Pour marcher droit, il faut être à l'aise dans ses pompes. Je veux à tout prix me dégoter une vie à ma taille, avancer sur ce chemin miné quitte à me trouver sur la paille. Mal aux pieds ou pas, je ferai face à des pointures. Pas à pas, je ferai reluire et casserai mes chaussures. Je me retourne et la piétiner sur son étalon, mais le rétro reflète que le chemin est encore assez long. C'est pourquoi je préfère croquer la vie que laisser la mort venir. Garder avec le coffre pour le futur ces kilomètres qui m'ont vu partir. Je peux prendre exemple et marcher sur les pieds des autres. Je veux tracer ma route, de mes idées me faire l'apôtre. Un acquis n'est pas résultat d'un perdu, d'un rendu, je me suis pas perdu. Les faux pas font les grandes avancées et le but tant attendu. La distance a usé les souliers, sereinement j'en fais la somme. La douleur une pierre sur le chemin de l'existentiel dogme. Moi je suis habile et en aucun cas je crains la déroute. Les empreintes témoins du passé sont entachées de doute. Mais celles à venir, cheminant entre rire et soupir, me feront voyager dans les destinations auxquelles j'aspire. Mon moteur jamais ne s'essouffle et mon essence n'a pas de prix. Même à bout de force, il n'y a pas de limite à la volonté de l'esprit. Alors entre le tenir ou courir, j'ai pas mis longtemps à choisir. J'ai pris comme bagage souvenirs et désirs. Posé sur un banc, j'ai pris le temps pour réfléchir. Puis l'autoroute de la vie m'a permis de me remettre en selle, d'user sur l'inhabituel territoire mes insouciantes semelles. Alors au final, dites-moi, vaut-il mieux courir que tenir, ou bien tenir que courir? Après cette expédition terre à terre, calmée dans mes pantoufles, je prends conscience que l'existence est une bien étrange balade, qui nous trimballe d'une nature calme à d'insidieuses barricades. Alors le constat que je maintiendrai jusqu'au dernier souffle est qu'en fin de compte, vaut mieux tenir que courir, en fin de compte, plutôt tenir que courir. Que j'ai écrit, mais j'aime bien en général démarrer par celui-là parce que je trouve que c'est un bon prolongement de mon travail comme de dessinateur. Vous allez comprendre. Alors, vous connaissez les élucubrations d'Antoine, voici celle de Bleuquin. Ma mère m'a dit Bleuquin, laisse-toi pousser les cheveux. Je te garantis qu'avec les filles, ça marchera mieux. Moi, je veux bien. C'est pas que je veux jouer au Don Juan, mais les cheveux longs, c'est une économie. Merlan, Auguste. L'autre jour à Saint-Martin, je vois Bernie Lamatraque avec ses supporters qui distribuent des tracts. Autant imaginer Mélenchon à Neuilly. Je sais plus bien ce que j'ai dit, mais c'était pas poli. Hein. Auguste. La torture permet pas de connaître la vérité. Il faut bien rigoler dans le dur métier de poulet. Pour se défouler sans faire pousser les hauts cris, il n'y a qu'à torturer les gens sous anesthésie. Auguste. Il y a Johnny qui s'est fait enterrer à Saint-Bas, histoire de fuir les impôts, même dans l'au-delà. Il faudrait devant sa tombe brancher une webcam pour que ses fans puissent se recueillir, ma bonne dame. Auguste. Monsieur Macron, pour remplir les caisses de l'État, mettez du shit à vendre dans les bureaux de tabac. Me dites pas que vous connaissez pas le fournisseur. Vous l'avez sûrement vu qu'on est des traders. Auguste. Les Français ne veulent pas du fameux Élysée, ils n'ont pas compris que les femmes ont toujours dominé. Je vois qu'une solution pour ce pays macho, il faut filer sur l'heure le pouvoir aux homos. Auguste. Pour la variété française, c'est comme pour fumer, vaut mieux arrêter avant même de commencer. Il paraît que Sardou fait sa dernière tournée, comme ça un mois après, on sera débarrassé. Auguste. Les gens me disent, Bleuquin, toi qui es si intello, pourquoi que tu gribouilles des vers aussi conno? Alors je réponds que mes élucubrations, à tout prendre, sont quand même moins cons que leurs questions. Auguste. Alors là, je vais vous lire un texte de Georges Charus. Lumière et sans pourquoi, lumière sans pourquoi d'un océan de larmes. Toi seul est ta raison d'éclairer dans la nuit. Tu n'as cure de toi pour savoir ton moment, dans l'instant d'absolu à l'infini d'aimer. On regarde l'aimant dans le crémail du temps. Sa mort est un mystère, au long sens de la vie. Une vie de lumière au péril de la nuit, des amants gris, de peine, avant d'être advenus. Je vais à ton sommeil, m'allonge sur ton ombre,
et j'attends de revoir la fleur de l'encolie. Avant que tout s'écroule au retour sans pareil, et qu'un silence enflamme une clameur en feu. Ta robe est ma lumière, écharpe des couleurs. C'est la beauté première à la gerbe de vie. Une danse sauvage à la corde solaire. Enfin, c'est ton ardeur au cercle de l'amour. Dans les brasiers du temps, paillettes d'or autour. La ronde est un vertige à l'étoile embrasée. Lumière voit la fleur au jardin de mon cœur. Alors, maintenant c'est un texte de Daniel Girardi. Libre, cette nuit je suis libre, et je ne mourrai pas. Qu'importe si cette idée t'obsède, ma mort, cette nuit, vois-tu, je ne serai pas ta proie, et je suis le seul à décider de mon sort. Fermant les yeux sur ce monde cruel et fait. En cet instant, je détiens ce trésor, ma vie. Je te sens me frôler la mort, ombre taboue. Cependant, tu ne verras pas mon agonie. Oui, je suis libre, ivre de liberté chérie. Et je détiens sous ma main cette faculté, pouvoir choisir le sens à donner à ma vie. Je suis libre car ma plume est ma liberté. Tu vas t'aimer ? De Aurélie, ARP. Traverser la nuit à contresens pour ne plus voir venir le jour, donner à sa vie une autre chance de pouvoir connaître l'amour. N'être qu'ici, dans la mouvance, du moindre signe en retour, de l'écho de tant de silence à ses appels au secours. Parce que ça fait toujours du bien de parler d'amour aussi, et que Malika nous a déjà lu un texte de Daniel avant celui d'Aurélie. Donc un texte de Daniel Girardi qui s'appelle Naufrage. Moi j'aurais tant voulu être un explorateur accostant sur une île aux rives de tes yeux, avec pour offrande les vallées de mon cœur, puis voler dans ton ciel comme un goéland bleu. Te parler de ces dunes où le sable dessine des fresques inconnues, quand les tourbillons roses emportent en secret ta légende divine, déversant sur ta vie des mots d'amour en prose. Te prendre la main et t'emmener danser dans les salons de Vienne où tu serais princesse, te présenter aux dieux qui, devant ta beauté, succomberaient d'amour tels des flocons d'ivresse. J'ai parcouru la vie, naufragé de ce monde. J'ai erré sur des terres à la quête de toi. Tes rayons sont si chauds que ton soleil inonde les sillons de mon cœur, immobile et froid. On rêve de l'amour tout au long de sa vie, et il est là un jour, sur une île inconnue. On a peur, on espère, on pleure ou on rit, découvrant ce trésor que l'on n'attendait plus. Et moi j'ai décliné à ma façon l'histoire d'amour mais qu'il peut y avoir entre un musicien et son instrument. Et là en l'occurrence c'est les instruments qui parlent aux musiciens. Donc voilà, j'ai fait partie du corps occupé ces derniers mois où il y avait beaucoup de concerts, où voilà, il y a eu beaucoup de musiciens qui avaient été frustrés de ne pas pouvoir jouer en plus. Et du coup ce texte me parle d'autant plus fort et, en ce moment quoi. J'aime que tu sois arché, frottant mes cordes sensibles. De ton harmonie posée sur moi, en délicieux vibrato, naissent de voluptueuses volutes de ma tête à mes hanches. Par tes airs joyeux ou moroses, à l'orchestre des émotions, tu deviens mon virtuose. Tu pianotes en noir sur blanc, t'abandonnant à moi, troublant. En une symphonie de nuances, sans cesse je savoure les notes que tu fais nôtres. Par délicates touches, nous composons ce qui touche. Au diapason nous nous fiançons, faisant fi de nos silences. Mélodie est ta muse, instrument de ta passion, elle existe de notre union. Musicien, tu es magicien, en chantant les tiens. Tu en pinces pour moi, tant mieux pour ceux qui jasent et pour ceux qui ont le blues. Nous ne sommes pas un classique, l'ambiance sera donc électrique. Tu me donnes la parole lors de tes soirées solitaires. Je suis ta meilleure compagne lorsque la musique unit. Nous sommes si bien accordés, au bal nous nous emballons.
Dans les rues, nous nous ruons pour jouer des airs populaires. À tes doigts agiles sur mon clavier, avec grâce, toujours je me plierai. De grâce, ne mettons aucun bémol à ces envols tantôt frivoles, tantôt paroliers des années folles. Mélodie est ta muse, instrument de ta passion, elle existe de notre union. Musicien, tu es magicien, en chantant les tiens. Je ne peux qu'être enchantée quand en mon embouchure ce n'est pas que du vent que ta bouche murmure. C'est à l'école buissonnière qu'heureuse je t'entends. Au pan d'aujourd'hui et d'hier, je me veux traversière pour chanter ta légèreté. Sur ma peau tendue, tu poses ta cadence. Je vibre à plein calice à ton hymne universel, tel le rythme des cœurs. Endiablé et complice, c'est notre danse que percutent les corps emportés en transe. Musicien, tu es magicien, en chantant les tiens. Mélodie est ta muse, instrument de ta passion, elle existe de notre union. Vous êtes historique, hein. Enfin historique au sens où on parle d'histoire. Hein. Le 17 juillet 1793, Marielle Charlotte de Corday d'Armont, âgée de 24 ans seulement, était décapitée pour avoir assassiné Jean-Paul Marat. Bon alors, j'ai vérifié, la mère de Charlotte Corday, comme on l'appelle, était elle-même morte depuis une dizaine d'années. Mais si la mère de Charlotte avait été encore vivante à ce moment-là, qu'est-ce que Charlotte lui aurait dit avant d'être exécutée? Eh bien, j'ai essayé de répondre à la question, ça n'est pas ça. Ma chère maman, je t'en supplie, ne rougis pas de moi ta fille. Certes, j'ai tué ce triste cire qui souffrait déjà le martyre, mais conduisait tant d'innocents à l'échafaud que je ne ressens, pas plus de regrets que de remords pour mon geste qui me vaut la mort. Ma chère maman, je t'en supplie, ne rougis pas de moi ta fille. Ce politicien fourbetté en mal de popularité, par conséquent il ne pouvait me refuser la charité. Ainsi ai-je calmé la méfiance de ce boucher de notre France. Ma chère maman, je t'en supplie, ne rougis pas de moi ta fille. David est un peintre menteur, ravagé par la maladie, par la mort encore on l'a dit, et nul ne trouva la monnaie qui m'avait dit-on destinée. Ma chère maman, je t'en supplie, ne rougis pas de moi ta fille. Les hommes ont l'exclusivité de leur fameuse liberté. Parler et en soin forfait si sans un pénis tu es né. Je n'eus que mon arme affûtée pour établir l'égalité. Ma chère maman, je t'en supplie, ne rougis pas de moi ta fille. J'irai au bourreau sans trembler, ils n'auront pas ma dignité. Même la tête dans une poubelle, coquille-monde. Ma chère maman, je t'en supplie, ne rougis pas de moi ta fille. Sans haine pour le peuple, je pars. Je me suis taillé dans l'histoire, à coups de poignard dans une baignoire, une place tout à fait à part. Les femmes devront encore lutter pour pouvoir seulement exister. On va passer à un sujet aussi, comme je disais, avec la période actuelle, il y a pas mal d'intermittents, d'artistes qui ont pâti aussi de la situation. Et j'avais écrit un texte pour une manifestation justement qui défendait la culture. Et que j'ai complété après pour faire un clip. Et du coup voilà, donc désolé, il est un petit peu long, mais voilà. Le monde culturel n'a pas dit son dernier mot, surtout lorsque la population est perdue de mots. Ce monde compte bien trop d'habitants qui toujours refuseront de se taire. Alors qu'au mutisme ils sont rabaissés, malgré le climat délétère, le rideau ne s'est pas baissé. Tous les acteurs sont encore sur scène. Vouloir les effacer est obscène. Ils ont su marquer leur temps et ont défendu ce qui est important. Porte-parole, insoumis, indignés et volontaires. Nous les avons vus tout oser. Ils ne se laisseront pas paralyser, nécrosés par une pandémie planétaire. Chacun d'entre eux est un essentiel maillon, et quoi qu'il advienne, il ôtera son bâillon. Un artiste ne manque jamais à l'appel, et le public multiplie les rappels. Alors que les dirigeants l'oublient, qu'il n'y a plus d'ordre établi, sans pour autant omettre de crier, ils continuent de créer, d'aviver la flamme. Les pinceaux de peindre l'âme, les caricaturistes d'exacerber leur ton acerbe, les auteurs de manier le verbe, les musiciens de se marier à leur instrument, pour nous faire infiniment rêver, adoucir les mœurs quand règne le tourment, les voix des chanteurs bien hauts de s'élever, les slameurs de scander leurs paroles, les conteurs de raconter des histoires pour que l'on puisse encore s'endormir le soir. L'œil des photographes d'être aussi affûté pour capter la douleur, les moments de joie rares.
les acteurs de jouer leur rôle, même s'ils semblent tourner la dernière séance. Les corps des danseurs d'être en action, si gracieux quand ils s'élancent. Ils invitent à rentrer dans la ronde, afin que tourne encore le monde. Sur cette planète immobilisée par le virus, notre conviction en fer de lance, il est grand temps de trouver un consensus. Nous sommes venus nombreux pour avertir que nous ne savons pas que divertir. Ceci est un appel à la solidarité et bien sûr à la sensibilité, que nous ayons accès à l'émoi. Ils s'attaquent à nos droits sociaux, et crois-moi, ils ne font pas dans le détail. Dans le vif, ils taillent. Leur point d'honneur, être partiaux. Ils rabotent l'assurance chômage, voyez les irréversibles dommages. Ils nous prennent pour du bétail. Dans ce système rempli de failles, on ne récolte pas le fruit de son travail. Ceux qui tentent de survivre sans relâche, ceux qui se crèvent à la tâche, n'ont absolument aucune reconnaissance, programmés à l'obsolescence. Ils pensent à remplir les caisses, et pour les autres, revoient tout à la baisse. S'ils veulent nos voix de citoyens, alors qu'ils s'en donnent les moyens, ils nous imposent leur droit de veto, nous sommes pris dans un étau. Nous sommes tous dans le même bateau, promis à la même galère. Les inégalités se creusent, leur gestion est coûteuse. Aux oubliés de cette sombre ère, bienvenue au club des précaires. Nous sommes des milliers face à une poignée de privilégiés à croire que la misère est ordinaire. La jeunesse et les anciens ont ce triste héritage en commun. Ce n'est pas seul dans son coin que l'on ira bien loin. Ensemble, on progresse lorsque nos acquis régressent. Refusons d'être promis à l'échec quand nous disent qu'on doit vivre avec. Ne perdons pas de vue nos buts, ni le véritable sens de la lutte. Si notre sort indiffère ceux des hautes sphères, il faudra bien qu'ils s'habituent au fait que lorsqu'on nous tue et que l'on nous opprime, c'est là que toute notre force s'exprime. Ceci est un appel à la solidarité et bien sûr à la sensibilité, que nous ayons accès à nos droits. Merci. فاتت سنين وانا بسمع ولا عمري فكرت اخدع ما لقيتش جرح بيوجع ولا قلبي بس عليك وعايزني تاني اصدق واسيب حياتك تسرق شيء مستحيل اني اشعر او حتى افكر فيه والله انا قلبي جريت عليك والبساطه انا عملت بيه يا حياتي معاها انا قدري ده من عينيك انا بعد ده كله ازاي ارجع لي ايام حياتي كلها بوهم في روحي واقول لها انك اكيد محتاج لها كدبت كل دليل عايشتني في اجمل هوا ووعدتني
القسوة فيك وعرفت الغدر ده من عينيك أنا بعد ده كله ازاي وليه أرجع لهواك أيام حياتي كلها بوهمت روحي وأقول لها إنك أكيد محتاجها كدبتي كل ده ليه عيشتني أجمل هوا ووعدتني نكون سوا آخرتها ضاع عمري بإيدي تقول لي ذنب أنا إيه والله أنا قلبي جاني تعب كل بساطة لعبت بيه وعايز نرجع دلوقتي يا حياتي معاك شفت القسوة فيك وعرفت الغدر ده من عينيك أنا بعد ده كله ازاي وليه أرجع للهوا Pleure, petit enfant Quadra, toi qui dans les années 80, avec tes tartines de Nutella, prenais tant de bonheur avec TF1. Pleure, enfant de 40 ans, Isidore et Clémentine ont signé pour tourner un gangbang entre 2 lignes de cocaïne. Le petit train Rébu ne circule plus qu'un jour sur 4. Ses usagers corrompus roulent maintenant en 4x4. Pleure, enfant de 40 ans, l'île de la tentation a remplacé l'île aux enfants. Pour Casimir, quelle désolation. Monsieur du snob, pseudo-philosophe, soutient le Front National contre le Gloubi-Boulga halal. Pleure, enfant de 40 ans. Le petit lion a fini trophée de chasse dans le salon d'un président. Et l'ours Barzi, manteau pour pétasse. Car Mitterrand est parti, laissant les bébêtes aux guerres intestines. Et la méchante Pencassine a fait des petits. Pleure, enfant de 40 ans. Au théâtre ce soir, les costumes sont décadents et les décors ont été faits au noir. Au petit rapporteur, Prévost était remplacé par Nabila, Pierre Desproges par Zemmour et Jacques Martin par Hanouna. Pleure, enfant de 40 ans. L'ami public numéro 1 est prisonnier dans un camp, dénoncé par son voisin. Colaro le négrier a vendu les Coco Girls au Qatar. Dorothée et Corbier seront à la rue tôt ou tard. Pleure, enfant de 40 ans. Droit de réponse à vécu. Même 7 sur 7, c'est navrant. On ne parle que d'histoire de cul. La manif pour tous a lynché Yves Mourouzi. Dès l'annonce sans secousse, Jean-Pierre Pernaut a souri. Pleure, petit enfant Quadra. Sur les chantiers, l'ouvrier est cher à béton. Sur TF1, les vedettes sont chères à audimat. Chez Bouygues, l'homme n'est que cher à pognon. Y'en a qu'une, c'est la thune. وين التحديث انت مطلقك بالليل احرق بالبيس وانت وين احرق بالبيس وانت احرق بالبيس وانت
assez large, appuyez sur le bouton, le monde est déjà barge, aboutissez-moi de vos leçons, pour le reste je m'en charge, je serai votre mouton mais je me dessinerai dans la marge, je vomis votre système, quadrillé par la norme, algorithme pour dire je t'aime, injonction à l'uniforme, la forme prime sur le fond quand le fond est déjà touché, et ainsi fond votre marionnette sur le bûcher, mais Félix renaît de ses cendres pour vous rentrer dans la face, empreinte à votre cassante, venu pour briser la glace, celle qui paralyse nos cœurs pour nous rendre perméables, au discours de la peur implanté depuis le cartable.
L'hiver est déjà là, aucun dragon à la rescousse. Si faire c'est déjà ça, t'es pas surpris par la secousse. Les zombies sont en marche, il est grand temps de se réveiller. Soit tu joues à cache-cache, soit t'es prêt pour batailler. Et garde ta poésie vivante, ça reste la seule chance de salut. Gestapo et sycophante prolifèrent dans les rues. La Boétie est aux commandes, discours de la servitude. Volontaire, l'état d'urgence est déjà une habitude. Le territoire se militarise, ça passe comme dans du beurre. Le territoire se militarise, ça passe comme dans du beurre. Attends, désolé, j'ai ce texte pour le moment. Je le remercie. Le territoire se militarise, ça passe comme dans du beurre. Intolérance et mépris augmentent plus vite que le prix de l'essence. Les gros beaux se gargarisent sans être conscients d'être la tumeur du corps social de ce pays qui part en pleine déliquescence. Alors entretuez-vous, moi j'ai choisi ma position. Entretuez-vous pour les symboles de votre nation. Oui, entretuez-vous, j'ai choisi ma position. Entretuez-vous, ce sera nous sans condition, sans concession, sans concession, sans qu'on s'essouffle, sans qu'on s'acharne à sans contrat. Il semblerait qu'on se console quand on se rend sans contrat. Sans consoler ses contre-pieds, se contentant d'être inconstant. On se concentre sur ce que l'on sait en omettant ce qu'on ressent. Et on se perd dans des débats à la con sur les conséquences hypothétiques des actions qu'on a peur de mettre en place sans raison. On s'affaire à faire les pions dans cette sombre comédie où chacun reste à sa place, chaque acteur, chaque actrice dans cet asile psychiatrique à ciel ouvert, comme toutes ces cicatrices que la vie a scellées, qui se remettent à saigner. C'est l'occasion de s'en mêler, de se remettre à s'aimer, bordel de merde. Merci. Freestyle confinement, je suis pas nominé, mais j'arrive tranquillement afin de vous inséminer. Dans ma seringue des lyrics, le son d'un mec de potes. Big up à Synergie pour avoir fourni l'antidote. Quelques notes de piano, un beat pas besoin de plus. Vite ton barillet avant de jouer à la roulette russe. Pas attendu ce virus pour se rendre compte que c'était la merde. Avant mon existence, il m'a couru déjà à sa perte. Tu pensais que t'étais libre, t'étais juste rebou. Ta date de naissance et ton numéro d'écrou. 37 ans que tout s'écroule, tourne en néolibéral. Pourtant pour toi c'était cool, nous a gagné la finale. Tu vois où je veux en venir, du pain et des jeux. Il semble que ça suffise pour que le peuple applaudisse. Et ne voit que du feu, quand c'est droit des garpis que nos mots agonisent. Et infériorise la chanson des poppies. Des larmes dans les yeux, des larmes dans les yeux, des larmes dans les yeux, des larmes dans les yeux. Une bouteille à la mer, un cocktail molotov, un je t'aime à ta mère, un nique ta mère à ton prof. Coup de pied dans la fourmilière, en mode Jean-Pierre Coff. C'est de la merde, ce monde qu'on nous offre. De plus en plus de pauvres, de plus en plus de fous, de plus en plus de ouf, de plus en plus de loups, du poison pour tes gosses dans l'assiette à la cantine, une collecte pour la cantine de mon pote incarcéré. T'en as rien à cirer, comme moi de ta série. Allez, roule les plus vite que sa mine a série. Après tu pourras te tirer à tes risques et périls si tu restes. Ma colère fait qu'empirer. J'en peux plus de ton air hautain, ta bienveillance de façade, condescendance de classe, me parle plus de barricade. Avec un ricard à la main, à la rigueur on traque. On se dit qu'on verra bien, mais demain même refrain, on retournera aux ZAC. C'est la coller sans gueuler. J'ai envie de te briser la nuque sur le trottoir, mais je préfère t'embrasser et te dire au revoir. Des larmes dans les yeux, des larmes dans les yeux, des larmes dans les yeux. Merci.